Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz. Şimdiki tarifim ağlayan pasta. Eskiden çok sık yaptığım bir tarif. Uzun zamandır yapmıyordum. Eski dostlardan hatırlatıp yapmamı istediler. İyi ki de yapmışım. Gerçekten çok güzel oldu. Tam kıvamında, bol çikolata soslu harika bir tarif. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Buyurun, isterseniz hemen başlayalım. Pastamızın keki için malzemeler: 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı nişasta, 3 yemek kaşığı kakao, 5-6 damla limon suyu, 1 paket kabartma tozu ve 1 su bardağı da un. Karıştırma kabımıza yumurtamızı ve şekerimizi alalım. Mikserle yüksek derecede köpük köpük olana kadar çırpalım. Yumurtayı daha önceden çıkartıp oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Yumurtamı iyice çırptım. Şimdi kakaomu ekledim. Nişastamı ekliyorum. Malzeme listemde yok ama ben yarım çay bardağı kadar da su ekleyeceğim. Özellikle pandispanya keki yaparken ılık su kekimizi daha güzel, daha yumuşak yapıyor. Yine mikserle biraz çırpalım. Yavaş yavaş unu ekleyerek çırpmaya devam edelim. 1 su bardağı unumuz vardı. Yavaş yavaş ekleyelim. En son birazcık unumuzu bırakalım. Bıraktığımız unu da karışımımıza ekleyelim. En son üzerine kabartma tozunu ilave edelim. Kabartma tozumun üzerine birkaç damla da limon suyu sıkıyorum. Bu kabartma tozumun acılığını alacak ve güzel bir aroma verecek. Kabartma tozunu ekledikten sonra çok az çırpalım. İsterseniz spatula ile de karıştırabilirsiniz. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Gördüğünüz gibi oldukça akışkan bir kıvamda. Ben dikdörtgen bir tepsi kullandım. Fırın tepsisinden biraz daha küçük bir tepsi. İsterseniz borcam da kullanabilirsiniz. Yuvarlak ya da dikdörtgen borcam olabilir. Kekimizi 170-180 derece arasındaki önceden ısıttığımız fırında pişirelim. Kekimiz pişerken biz çikolata sosunu hazırlayalım. Çikolata sosunu pişirmek için ben bir cezve kullandım. 1,5 çay bardağı süt. Yine 1,5 çay bardağı su. 1,5 çay bardağı şeker. 3 yemek kaşığı kakao. 2 yemek kaşığı dolu dolu un. Önce iyice karıştıralım malzemelerimizi. Daha sonra orta ateşte koyulaşıncaya kadar pişirelim. İsterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Bu arada kekim pişti ve soğudu. Kenarlarından birazcık çıkartıyorum. Aynı boyutta bir tepsiye ters çevireceğim. Ben dikdörtgen borcama çeviriyorum. Çünkü bol soslu olacak. Soslar kenarından akacak. Kenarlı bir tepsi olursa daha iyi olur. Adı üzerinde, pastamızın adı ağlayan pasta. Sosumuz bol bol etrafından akacak. Soğuyan kekimizi yine 1 su bardağı soğuk sütle ıslatalım her tarafını. Bu arada ben sosumu da pişirdim. Kıvamı biraz duru. İsterseniz biraz daha koyu kıvamlı yapabilirsiniz. Biraz daha kaynatabilirsiniz. Dediğim gibi çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Karıştıra karıştıra sosumuzu soğutalım. Krem şantisini hazırlıyorum şimdi.
2 paket krem şantiye azar azar süt ekleyerek koyu kıvamlı bir krema hazırlayalım. Krem şantinizi hazırladıktan sonra 15-20 dakika dolapta bekletirseniz daha güzel kıvam alır. Şimdi krem şantiyi kekimin üzerine iyice süreceğim. Kenarlarına değil, sadece üst kısmına sürüyorum. İyice üzerini düzeltelim. Krem şantisini sürdükten sonra pastamı ben biraz dolapta dinlendireceğim. Yarım saat 40 dakika dinlendirmeniz yeterli. Bu arada çikolata sosum da iyice soğumuş olacak. Çikolata sosunu arada bir karıştırarak soğutmayı unutmayın. Pastam dinlendi. Şimdi sosumu döküyorum. Sosumun kıvamı ve tadı harika. Bu sosu diğer pastalarda da deneyebilirsiniz. 1,5 çay bardağı değil de 1 çay bardağı ölçüsünde yaparak da daha az sos yapabilirsiniz. Pastamın adı ağlayan pasta olduğu için ben bol soslu yaptım. Kenarlarından bolca akıyor sosum. Çok güzel bir tarif. Umarım siz de denersiniz. Pastanızı akşamdan yapıp bir gece bekletirseniz daha güzel içini çekiyor. Ben size göstermek için acele ettim. Hemen bir dilim kestim. Altındaki sosu biraz daha 4-5 saat daha beklerse içine daha güzel alıyor. Ve servis ederken kalan sosu olursa da üzerine koyarak servis edebilirsiniz. Malzeme listesine videomun altındaki açıklamalar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni bırakmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Başka tariflerde, başka lezzetlerde buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.